Okodila kangele naHelena omundilo wonyika weindile nyame shipala shi atonyola muntu anyongame kwande indile nike tomba ndakangele koshilongo. Yodalele yoketomba langi vesho akandadi yokouva kapule nyeka dwenge pwanelu. Yetomba langi vesho akandadi amondoko katone tombo ndoko ndanya nondo bondo kouva kapule nyeka dwenge pwanelu. Omuwala pongo nao vafimanekwa keembinga neembinga. Ou ta popi oAlex Johannes te mu etela po okambo kamwe kape oko taka ti Epata laMutaleni yaNembwaya. Ano epata laMutaleni yaNembwaya. Ohatu tameke netwalemo. Eshi wonale a tile ninga ombili niixwa shaashi oivando ohai ngumuka mbela okwa li a hala naana kutya ngahelipi? Ye umwe ota ti kakola ke ku li mbela natango okwa hala kutya ngahelipi? Ovanhu otu va na, fye otu va shi. Omunhu a ya nomapata ohangudu ye ta dimbwa laye. Eshi ngaho oinima tai ke mu tanaukila po, ye naye opo ta mono oushima wovanhu vepata olo. Vo ava kwa li ve mu panda vepata linya, efimbo eli paife navo otava ti mboli numba winya elai. Ounyuni kau li ngaashi twa hala u kale, wo kau na fiku u ka kale ngaashi twa hala. Omatukuko, eendubo, omaliyalafano momapata otu a weteni eshi ovanhu ve lininga okakombo noludi. Ashike eshi opo sha tameke osha dja nale mounyuni wonale, mounyuni woomutaleni. Mokambo omu ohatu ka uda mo ehokololo lepata laMutaleni yaNembwaya kutya nee ola ninga shike ohatu ke shi uda mehokololo. Omahokololo otaa ti Nembwaya fimbo okwa li e na omwenyo okwa li e likufa mepata lavo ndele tai kepata oko ku na okamona Mutaleni. Nembwaya oko a kala kepata oko nafiyo naye oufiku we mu dalela ondjaba. Eshi a fya eengobe daye nado oda ka fya po kutya nee okoshike kape na oo eshi shi kutya oshike, okutya adishe oda pwa po. Eshi okwa li she mu handukifa unene okuuda kutya meengobe ke na mo vali oshipambu, oinima ya nyonauka. Nembwa oya ya kepata laye loshili. Okambo otake ke tu longa okufimaneka eenghulunghedi doshilongo, okushiiva owii wokulitukaula momapata, fyee tu shiive ouwa wokulongela kumwe, efimaneko lovakulunhu ava va ka nangala nale niinima yetu fyee vokedu lomatale. Okufimaneka etumbulo lomukulu wonale eshi a tile oilongo yovanhu ihai likolwa omatanga, woo omoongo ulilila oyou hau ku kuminine. Oshitukulwa shotete. Manga etango tali ka pa ovana, ye omuxungu womeenghondamidi Nghidengwa yaKashani okwa kalela oshuunda sheengombo daye. Omulumenhu ou kwa li e na oilala yeenghwandabi da fa oixuna. Hano ngeenge owa hange di li moshuunda omo, oto hala u tye pamwe eenyiki nande okuli da kakanya keshila. Omunhu womafa keelikwe, odala yeenghombo kai dinikwa nande kali nyomaupule, osho omuxungu a kala e litumbula ngaho. Eengobe okwa li dihapu shoshili, kape na nande omunhu umwe wopomikunda opo ile dopoitelefo te liyeleke nomunyeumbo ou, shaashi daye odi na ashike omukonda umwe, hano da tetwa eengovo komatwi nomushindi walungada kombinga yokolumosho. Nghidengwa nande e na eenghumbo dihapu ngaa, daye adishe okwa kala e di shi nawa. Ke na ngobe nande i li mo ihe i shi. Eengobe edi omuxungu okwe di fiilwa kuxe Kashani yaShanyengange, ou naye kwa li e di fiilwa kuinakulu Litaleni yaNembwaya. Hano eengobe edi odepata lovakwanailya, eengobe eenghwaniilya. Litaleni manga a li momwenyo okwa li a fiya apa Shanyengange elaka tali ti, Meengobe omo otamu ka dalwa ongobe yoshidila oyo tai ka kala tai wilikwa kuxokulu Shingali shaKatamba. Ongobe ei yoshidila otai ka uya ina otai ka uya i amene eengobe edi koinima ihapu tai ka hanga eengobe odo unene okudi amena koifitukuti nokuxokulu nembwaya ou e likufa mepata letu. konima yefyo laye. Hano paife mepata letu okwa dja mo ndele oku na ku alukila eengobe odo shaashi oku na mo oshipambu shihapu. Ashike eshi nde likwata osheshi kutya ngeenge okwa kufa mo imwe nena ita aluka mo vali. Hano udenge nawa nongeenge naave owa fi inai ku hanga elaka fiya we lipa omona woye. Efimbo eli nembwa teke uya olo efimbo naxokulu Katamba ta dalwa. Shanyengange osho a ninga naye elaka okwe lipa omona efiku naana eli pokuya koshilongo shovanhu vehena omapaya. Kashani naye elaka te lipe Nghidengwa efiku naana eli pokuya. Nghidengwa okwa kala e na okamona kamwe ke lineekela nawa, edina lako Homateni. Oko kwa li e lineekela ko oko kwa li a pa oiti yepata, ye te ka lifa nolusha. Moshiunda shaNghidengwa omwa kala mu na ongobe imwe yominwe, hano ongobe ihai dala nandenande. Paife oya kula nokuli, naNghidengwa okwa hala ei kumaane po, osheshi ashike eengobe edi ihadi landifwa. Shaashi ihadi twama ngeenge nena inai ka dipaya omunhu oko nena ohai kana ashike ndele nande konga kuimona. Nongeenge owa fikile toti oto i dipaya kuushi nghidengwa ile womateni nena itai fi. Oto uhala ashike toi xwangaaxwanga nomikonda ndele eembulu tadi ningi nande efele ashike itai punduka. Ongobe nande mona tai hevelwa keemhedi otadi i kondoko ashike shaashi ku na fiku u mone ya eta oshiwa ove u tye pamwe oifimba. Nghidengwa okwa li ei luka Likondeni. Efiku limwe komatango Nghidengwa okwa ya koshiunda a ka tale eenghwandabi daye nawa. Okwa li a kumwa unene okumona ongobe ei Likondeni ya eta oshiwa. Iyalo oshili, ongobe yange ya eta oshiwa hewa. Ondi wete kutya paife oifimba naashi omunhu kwali nda hala okuilandifa po ngeno inandi lika koshitai nee. Ye tei tange ye tei tange ta ti Likondeni yaKatambo, onghombo yaLitaleni yaNembwaya, omavaya nale ekupopya, vati kuna fiku wa eta oshiwa u shiive u tupe oshitaka, iimutu i litapule. Omunyeumbo eshi ei tumbula kashona Omunyeumbo osho ei tumbula kashona. Konima yeehani nhatu, yo oimati yambulaye oye uya meumbo nelaka lombili tai ti, Likondeni okwa dala onhana yondume yoluvala lokadi kelonga. Nghidengwa kakwa li eshi udite ko. Ngahelipi Likondeni a dala nale efimbo eli? Osho itashi shiiva. Ndele Okatana oke na ngoo oukolele shili? Oimatyona oya nyamukula oshita tai ti, Heeno tatekulu, oke na olutu liwa, ko oke na nale nouvinga vashona. Ngaashi moshiunda omo kake fike mo ponhana, nande nee eenhana doomufita Kayolwa noofidi yongongwa nadikwao ngoo edi da dalwa tete, kape na imwe i fike po. Ashike Likondeni kandi wete e li nande nawa, okwa fa ashike ta ehama. Homateni okwa lombwela xe ta ti, Tate, Onhana oyo ya dalwa moshiunda omo oya tilifa nge. Onguloshi manga atusheni twa ka endekeni omauluvi, onda uda koshiunda taku bolokota. Okwa li ndi shii eengobe otadi pumu ko. Eshi nde uya poshiunda sheedidi, adishe onda hanga da nangala. Andilinya ova kenduka koshiunda shomutanda niilyatambwe, ashike yo onda hanga ya fikama yo otai dimine ya tala koshiunda sheehove. Handi ende nawa nda shikula omiti. Nda yuka koshiunda sheehove. Eshi handi fiki po ondi udite eendaka dovanhu tadi ngungutula ashike kandi shi kutya otadi tumbula shike. Vo kava li ndi va wete. Mokulokomena nawa onda mona Likondeni kushi kutya koshiunda kwinya okwa dja ko ngahelipi ko inaku eguluka. Manga handi tale nawa onda mona ovanhu veli vatatu. Ndi wete kutya umwe omukulukadi womukulupe naumwe omushamane womukulunhu. Osheshi ashike omaukwatya avo itandi a dimbuluka nawa. Vo vene okwali va tema eenyika va kalela Likondeni ashike eshi ndi wete ngeno okwali ndishi meekulu ngeno okwali ndishi meekulu Litaleni ngeno mutu andi ti oye shaashi paukwatya wemu hokololela nge ohandi dulu oku mu feekela. Eshi nda tala nawa Likondeni okwa li a fa ta tala. Eshi nee nda ka ehena nawa onda ka kwatwa ashike keemofi dombaadilila. Naashi nda ka penduka osheshi nale kwasha. Ndele tate poima apa ope na okukala pe na sha, kape li ngahenya? Nghidengwa okwa kala manga a mwena nokufikama ta ti ota i a ka nangale. Okaana ine ka pa enyamukulo. Eshi a ya monduda yaye okwa kala te lipula kutya omutu pamwe ongobe inya ya popiwa kuxe oyo nee ngaa ya dalwa paife ile oshike mbela? Omolwashike tate ine uya kwaame a lombwele nge oshinima eshi? Manga te lipula omapulo ahapu okwa uda ondaka tai mu ifana. Ondaka yoovene oyaxe Kashani. Kashani okwa tameka ta ti, Mumati wange, onda hala tuye koshiunda paife ngaha. Ope na oshinima shimwe shi li ko wa pumbwa oku shi mona ndele to shi udu ko. Nghidengwa ina ongaonga okwa shikula xe ou e li molupe lomudidimbe va finda koshiunda. Kashanya okwa pula natango omona opo kaa tile ndele na pwilikine nawa eendaka edi inadi ya ashike mokutwi kamwe, ngeenge osho hasho ota kanifa shihapu. Omulumenhu okwa komona komutwe ta ende a shikula mo. Eshi va fika moshiunda, Nghidengwa okwa li a kumwa okumona ooinakulu va ongala va tema omundilo kombada yombudu. Omundilo tau xwike ashike ombudu itai pi. Nghidengwa ta tale nawa xekulu Katamba ou a lombwelwa kuxe kutya okwa fya konima yomido 200 nasha lwaapo paife. Kuxe kutya okwa fya konima yomido 200 nasha lwaapo paife. Nghidengwa ine mu mona nokuli nale. Omuxungu omuxupi e na ondjedi ile ya twa mombudu nomutwe wongwala u na eexwiki di li kekofi ditoka tootoo da twa pombuda. Katamba okwa hovela ta ti, Mumati wange Nghidengwa, efimbo opaife, oita yepata ye tu hanga nee. Xokulu nembwa yondaluka oho mu udu. Nembwa yakwinya okwa dja ko nee paife, ndele ina dja ko nawa. Metopoko letu naye okwa li a lombwela nge ta ti ye okwa hala eengobe daye di li koshiunda omu. Oupyakadi ou li nee apa kutya eengobe daye omo oda li mu deemwamalanga, ashike eshi handi popi paife ngaha kamu na ongobe yaye nande imwe. Dihapu okwe di lya mo mwene eshi opo a i kedu oko. Nembwa oye a dala kakadona ou litaleni ou wa tala moshipala shoye omo. Kepata letu okwe etwa ko ashike medina laashi a dalifa mo. Paife eshi ame ndi wete osheshi kutya ota ka longifa ovanhu teve ka uya va shinge eengobe edi. Ye ngeenge te uya okushapo omolupe longhoshi. Ndele ame handi ka kala handi keelele apa lela nda tula ombuda moshixwa shaashi ndishi nembwa oyo okuna eenghono e tu dule, ashike ngeenge okwa hange nde lilongekida nena shiti okuna okutekela mbudi. Shapo ongeenge ta ka shendja omukalo. Oto kala nee wa lungama opo ove ku leefele ovanhu vombelela ndele novomhepo ouna okukandeka navo. Ashike eshi itashi kala shidjuu shaashi litaleni naxo ove na oku ku yambidida. Omhepo yange ohandi i tula monhana ei opo ya dalwa. Keshe eshi tashi ka ningwa komhedi ei kala ushi kutya aame handi ka kala mo. Paife ngaho sha eengobe da li oihati otamu di shingi mwedi ukifa kofuka ili kiituni yaashipepe. Okukelavi nonalusheshete oku hadi pange shito ino di fala ko shaashi nembwa oko okushiiko ota ka ninga a fike diva. Hano eenghwandabi di shinga okudja moshivike tuu ohandi ka kala handi ku lombwele eshi una okuninga. Hano ondaka yange oto ka kala ho i udile mongobe omo. Manga omwenyo wombwa amwena po okafimbo kashona, Litaleni okwa pa Nghidengwa oshinima sha fa ongodi ta ti, Tambula odibo ei, sha wa mono itashi pi nameva, oto i tonyo ongonga ile u i kumatele noudiinini ngaho etumwalaka ole tu hanga. Ame ndi ninge omalongekido. Ashike koneka, ongodi ei inai monika nande okulye. Kutya nee okaana koye inake i kuma nande ou udite nge ndishi? Nghidengwa okwa li ashike ta komona a fa a nyanda ko. Mbela ke na epulo? Nghidenga okwali ashike ta komona afa okanyandako, mbela ke na epulo? Katamba okwa twikila ta ti, Omakutwi oye ngeenge okwali a fituluka mutu owa uda ko na ano ino ninga nande epuko limwe. Mongobe ohandi uya mo mongula, ashike manga inatu ya, ongobe ei ya dala onana oyo onda hala u i dipae mongula yanakwasha. Oshiwa shayo shi tanda nawa ndele to shi tulike komiti dolupale loye. Ombadwa yayo i shika nawa ndele to i ningi ekumbafa lomondjuwo yomukulukadi woye. Omakondo ayo matetela lwopeenyuvi ndele to a tulike konhu yeumbo loye. Shikwao, ongobe ei inai haidwa ile i dingulwe, nai liwe oxuxula pakapo. Eshi omunyeumbo a mana okupopya ngaho, ova lekela Nghidengwa voo tava i nokuli nghee va enda va yuka moixwa omo tava ngungutula ngoo. Iya, oshitukulwa shetu shotete opo nee sha xuulila po. Nghidengwa yaKashanyowa. Ohandi ya tu leshe moshitukulwa oshitivali kwatendwa kotete. Nghidengwa okwa kala manga a mwena, woo eshi nee a kumwa ile oshike wali. Konima yokafimbo okwa ya meumbo ye a ka endeke ouluvi a tale ngeenge noufiku te mu pe nangula. Ongula eshi kwasha omunyeumbo okwa penduka ta ningi ngaashi a lombwelwa. Ta tumu elaka kovashiinda shaye opo ve uye va lye ombelela yodidi. Welulu okwali te lipelwa fiku olo. Kape na omunyeumbo ile oiimati shiha li nomhanda ya tumba kombelela ile shihe na omati peke. Nghidengwa ta ti, Keshe oxuxwa nai tondoke nehandja. Omu li meumbo laNghidengwa, ombelela nai liwe ndele nafiyo tai pu po. Hamunhu wa dimo nombelela meumbo omu. Shikwao, hamunhu wa tila omeva pedu ile u kokolele mo sha, unene tuu omatiti, naau we shi ningi papuko, vava po meendelelo. Yenyeumbo nghee ya udu ombelela tai liwa oshimwene keepo, keshe shimwe oshe lipopila tashi ti amba nena ohatu dimo twa utwa kombelela omu. Ohandi ya ndi kufe omukonda ndi lye ekondo nokakipa ndi fipe mo okamungo. Iyaa, ohatu xuulileni nena apa noshitukulwa shetu oshitivali. Oshikando tashi landula ko ohatu ya tu twikile noshitukulwa shetu oshitivali nanande hatu shi pwilikineni kutya osha yuka peni. Okambwa kaNghidengwa yaKashanyi okanika oshiponga aka. Ou nee to ka kala wa hala okuuda okambwa akeshe aka keyadi manga inakapwa, inakapwa ngoo okeli koshitukulwa ngoo oshitihetatu kwi. Ashike ngeenge owa hala oku ka pwilikina keyadi, okuxulila poshitukulwa opo oto dengele ko081 64 27 861. Ngeenge nee wa hala oku ka uda okuxulila poshitukulwa osho oshitihetatu apa ndili paife. Iya tangi unene, kala wa yambekwa omufimanekwa. The Soul Train is headed for your station. If you got a minute, pass on this information. Neno napita kuenda rurwa, shashaipumbiwa. Shashaipumbiwa. Neno